Ko Ripeka Murray ahau, nō te moutere o Matakana, Ngāi Te Rangi te iwi, ki tau tōku māmā, Ngāti Raukawa ki te tonga, nō te kura o te moutere o Matakana. He pai, pai te haere, e iwa aku tamariki, waru nā tama, kotahi noa iho te kōtiro, nā reira, he, he wero nui, he wero nui tērā, engari waimarie, Ka pai. waimarie. Tēnei mea te ako e kore rawa e mutu. Nā reira ko ēnei momo wānanga he pai ki te, ki te ako i te reo, ahakoa ka pōhēhē ētahi kei ahau te reo, e kore, kei te ako tonu. He pai te whakawhiti whakaaro ki ētahi atu kaiako e noho ki ngā kura puta noa i Aotearoa, me te mea hoki he, he, he Māori te whakaaro, he, he, koira te, te kawenga matua o, o ēnei momo, momo uh, wānanga. I tērā tau i haramai au ki te kura reo, um, and i te whakaaro au he pai mena ka whakatū he wānanga anō, hei, hei, he aha te, revise, I suppose. Āe, hei hoki atu, nē, yeah, hei hoki tonu atu. Āe, kia, kia tino mau i ngā, i ngā kōrero um, mai i ngā kaiako pērā i a Pānia, i a Leon, um, hei taonga mō ngā tamariki. Yeah. Tētahi mea uaua, um, ko te, ko te whakaako i ahau anō. Kua tino ngana au te, te kōrero i te reo Māori engari e āhua whai ana i te, um, i te taha Pākehā, nē, so that tra uh, translating, yeah. Um, and ko te wero nui kia hoki atu ki te whakaaro Māori, kia puta ai te reo hei, hei Māori, kia kaua e whai i te, um, te whakamāori i ngā whakaaro Pākehā.